Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading Notun Din laga swagat ase. Aji din 433. Aji laga Pavitra Kitab puri bole tu Surudi chapters 13 through 15. Surudi chapter 13. Abram aro Lot alag hoise. Aro Abram Egypt pura olai kene jaise, tai aro tai laga maiki aro sob ji tai laga asile, aro tai logote Lot dakshin phene. Aro Abram bishi dhoni asile, palia janwar de, chandi de, aro sona de. Aro tai birai thakise dakshin pura Bethel tok. Utu jaga de, jun jaga de poila tai laga triple ghor asile, Bethel aro Hai majo de. Utu puja kuria jaga de, je tate tai poila banaisile, aro tate Abram utu Malik laga nam de matise. Aro Lot bi jun Abram logote jaise, asile bhera jago lekhan. Aro palia janwar khan, aro triple ghor khan. Aro utu jaga tai khan ke pali bole naparia hoise. Tai khan eke logote tai khi kena kile koile tai khan laga bishi saman asile. Itu nimite tai khan eke logote thaki bole naparia hoise. Aro tate Abram laga janwar sa manu aro Lot laga janwar sa manu majo te jhagara hoise. Aro Canaan jati khan aro Perizi jati khan titia tate thaki asile. Aro Abram Lot ke koise, "Jhagara hobole nadibi, ami apuni logote prarthana kuri ase. Ami aro apuni majo te, aro ami laga janwar sa manu aro apuni laga janwar sa manu majo te. Kile koile ami khan bhai kokai khan ase. Sob jaga apuni age nohoi, nije ke alag kuribi. Apuni prarthana kuri ase apuni ke. Apuni bia phini luise koile, apuni baya phini luise koile, ami daina de jabo. Nahoile apuni daina phini jaise koile, titia ami baya de jabo." Aro Lot nijor suku khan uthaise, aro Jordan laga pura bahar nathakia jaga saise, aro itu sob thik pani thakia asile. Utu Malik Sodom aro Gomorrah khotom kuri dia age, utu Malik laga bagan nisina, Egypt laga jaga nisina, jitia apuni Zoar de ahibo. Titia Lot nijor nimite Jordan laga pura bahar nathakia jaga bisarise, aro Lot purab te biraise, aro tai khan nije ke ekjon dusra pura alag kurise. Abram Canaan jaga te thakise, aro Lot bahar nathakia town khan te thakise. Aro Sodom phene tai laga triple ghor lagaise. Hoile bi Sodom laga manu khan utu Malik age bishi bia aro papi khan asile. Abram Hebron te jaise. Aro utu Malik Abram ke koise, "Lot tai pura alag hua piche, uthabi, itia apuni laga suku khan aro sabi, aro apuni thakia jaga pura sabi, uttar phane, aro dakshin phene, aro purab phene, aro paschim phene. Kile koile utu sob jaga je apuni saise, itu ami apuni ke dibo, aro apuni laga bijon ke hodai nimite. Aro ami apuni laga bijon ke itu prithibi laga balu nisina banabo. Titia ekta manu itu prithibi laga balu ginti kuribo parile, titia apuni laga bijon bi ginti kuribo paribo. Uthibi, birabi, itu jaga pura Itu laga lamba te aro itu laga chaura te, kele koile itu ami apuni ke dibo. Titia Abram tai laga triple ghor khulise, aro ahise aro Mamre laga bahar nathakia jaga te thakise, je Hebron te ase, aro tate utu Malik nimite ekta puja jaga banaise. Suru te, chapter 14, Abram Lot ke bachaise. Aro inika din khan ahise, Shinar laga raja Amraphel, Ellasar laga raja Ariok, Elam laga raja Chedorlaomer, aro Dish khan laga raja Tidal laga homoi te, aro itu khan lorai banaise Sodom laga raja Bera logote, aro Gomorrah laga raja Birsha logote, Admah laga raja Shinab logote, Zeboiim laga raja Shemeber, aro Bela laga raja je Zoar ase. Itu khan sob eki logote milise Siddim laga bahar niche, juntu Nimok Samundar ase. 12 sal, 12 sal tai khan Chedorlaomer nimite kam kurise. Aro 13 sal te tai khan jhagara kurise. Aro 14 sal te Chedorlaomer ahise, aro utu raja khan jun khan tai logote asile, aro marise Rephaim ke Ashteroth Karnaim te, aro Zuzim ke Ham te, aro Emim ke Shaveh Kiriathaim te. Aro Horite jati khan ke tai khan laga bahar Seir te, El-paran phine, juntu sukha jungle kinar te ase. Aro tai khan wapas jaise, aro En-mishpat te ahise, juntu Kadesh ase, aro Amalek jati khan laga sob jaga ke marise, aro Amorite jati khan ke bi, jun khan Hazezon Tamar te thakise. Aro tate ulai kene jaise Sodom laga raja, aro Gomorrah laga raja, aro Admah laga raja, aro Zeboiim laga raja, aro Bela laga raja, itu Zoar ase. Aro tai khan lorai nimite eke logote joma hoise Siddim laga bahar niche. Elam laga raja Chedorlaomer logote, aro Dish khan laga raja Tidal logote, aro Shinar laga raja Amraphel logote, aro Ellasar laga raja Ariok logote, charta raja khan panchta logote. Aro Siddim laga bahar niche norom mati khan pura bhorta asile. Aro Sodom aro Gomorrah laga raja khan polaise, aro tate girise, aro tai khan jun khan thakise bahar te polaise. Aro tai khan Sodom aro Gomorrah laga sob saman khan loise, aro tai khan laga sob kha lua khan, aro nijer rasta jaise. Aro tai khan Lot ke loise, Abram laga kokai laga chokora, jun Sodom te thakise, aro tai laga saman khan aro jaise. Aro tate ekjon ahise, jun polaise. Aro utu Hebrew Abram ke koise, kele koile tai Amorite jati laga bahar nathakia Mamre te thakise, Eshkol laga bhai aro Aner laga bhai. Aro itu khan Abram logote shanti te asile. Aro jitia Abram hunise tai laga bhai ke bandi kena loi jaise, tai tai laga hatiyar dhuria naukor khan ke toyari kurise. Tai ghor te jonom hua khan 318, aro Dan tok tai khan ke khitaise. Aro tai nije ke bhag kurise tai khan pura, tai aro tai laga nokor khan rati te aro tai khan ke marise, aro Hoba tok tai khan ke khitaise, jun tu Damascus laga baya phini ase. Aru tai sob saman khan wapas anise, aru tai laga bhai Lot ke aru bi anise, aru tai laga saman khan, aru maiki khan ke bi, aru manu khan ke. Melchizedek Abram ke asis kurise. Aru Sodom laga raja ulai kene tai ke log kuribo jaise. Tai Chedorlaomer ke morai dia piche, aru utu raja khan ke jun khan tai logote asile, Shaveh laga bahar niche, jun tu utu raja laga bahar niche asile. Aru Salem laga raja Melchizedek roti aru modu anise, aru tai sob pura dangor Ishwar laga pujari asile. Aru tai tai ke asis dise, aru koise, Abram laga sob pura dangor Ishwar laga asis hobi, swarg aru prithibi laga malik, aru sob pura dangor Ishwar laga asis hobi, jun apuni laga dushman khan ke apuni hat te dise. Aru tai tai ke sob 10 bhag dise. Aru Sodom laga raja Abram ke koise, ami ke manu khan dibi, aru nijor nimite saman khan lobi. Aru Abram Sodom laga raja ke koise, ami utu malik phini ami laga hat uthaise. Sob pura dangor Ishwar, swarg aru prithibi laga malik. Ami ekta suta pura ekta juta rusi tok eku bi nalobo. Aru apuni laga ji ase, eku bi nalobo. Nahoile apuni kobo, ami Abram ke dhoni banaise. Khali utu ji ami laga jawan manu khan khaise, aru utu manu khan laga bhag jun ami logote jaise, Aner, Eshkol, aru Mamre, tai khan ke nijor bhag lobo dibi. Suruti chapter 15. Abram logote Ishwar laga kotha milai kene rakhya. Itu khan piche Abram laga ekta sapna te utu malik laga kotha ahise, koise, bhoi nakuribi, Abram, ami apuni laga dal ase, aru apuni laga bishi dangor inam. Aru Abram koise, Malik Ishwar, apuni ami ke ki dibo? Dikhi ase, ami bacha nathakia jai ase. Aru ami laga ghor ki sa lua kuria Damascus laga itu Eliezer ase. Aru Abram koise, sabi, apuni ami ke eku pichon dia nai. Aru lo, ami laga ghor te jonom hua ekjon ami laga saman malik ase. Aru sabi, utu malik laga kotha tai ke ahise, koise, itu apuni laga saman malik nohobo. Hoile bi tai jun apuni laga nijor nari khan pura olai ahibo, apuni laga saman malik hobo. Aru tai tai ke bahar te ulai kena anise, aru koise, "Etia akash phini sabi, aru utu tara khan ke kobi, apuni utu khan ginti kuribo parise koile." Aru tai tai ke koise, "Apuni laga bichon enika hobo." Aru tai utu malik ke biswas kurise, aru itu tai hosa te thakia te ginti kurise. Aru tai tai ke koise, "Ami utu malik ase, jun apuni ke Chaldees jati khan laga Ur pura ulai kene anise. Apuni ke itu jaga pabo nimite dibole." Aru tai koise, "Malik Ishwar, kinika pura ami janibo ami itu pabo?" Aru tai tai ke koise, "Ami nimite 3 sal laga ekta maiki guru lobi, aru 3 sal laga ekta maiki chakuli, aru 3 sal laga ekta mota chakuli, aru ekta mota dove chiria, aru ekta jawan kobutor." Aru tai nimite tai itu khan sob loise, aru itu khan ke majo pura bhag kurise, aru sob tukra ke ekta age ekta rakhise. Hoile bi utu chiria khan ke tai bhag kuria nai. Aru jitia chiria khan utu muria janwar khan opor te nami ahise, Abram itu khan ke khitai dise. Aru jitia suraj niche jai asile, Abram bisi tupuni lagise, aru lo, bhoi laga ekta andhar tai opor te girise. Aru tai Abram ke koise, "Je hoile bi jani thakibi, apuni laga bichon ekta desh te nachinia manu hoi kene thakibo, juntu tai khan laga nohoi. Aru tai khan nimiti kam kuribo, aru tai khan tai khan ke 400 sal dukh dibo. Aru utu desh bi jun khan nimiti tai khan kam kuribo, ami faisla kuribo, aru piche tai khan bisi saman logote ulai ahibo. Aru apuni apuni laga baba khan osor te shanti te jabo. Apuni ke bisi bura te khobor dibo. Hoile bi Juda khandan te tai khan yate aru bi ahibo. Kele koile Amorite jati khan laga galti itia bi pura hua nai." Aru enika hoise, tate jitia suraj niche jaise aru andhar hoise, ekta dunga thakia chula aru ekta chulia bati utu tukra khan maju pura par hoise. Thik utu din te utu malik Abram logote ekta kotha milaise, koise, "Apuni laga bichon ke ami itu jaga dise, Egypt laga nodi pura utu dangor nodi tok, utu Euphrates nodi. Kenite jati khan aru Kenizzite jati khan aru Kadmonite jati khan aru Hittite jati khan aru Perizzite jati khan aru Rephaim jati khan aru Amorite jati khan aru Canaan jati khan aru Girgashite jati khan aru Jebus jati khan. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih."